Ils pumpiers en Grischun ston ir a stizzar mintg'onn passa tschient incendis da guaud e da la cultira. Ina gronda part da quests incendis pudess vegnir evitada. Blers incendis capitan, perquai che la glieud na va betg enturn cun la precauziun necessaria, cun fieus averts e cun products da fimar. Per proteger il guaud grischun dat l'uffizi da guaud e privels dalla natira in'attenziun speciala alla prevenziun. Il privel d'incendis da guaud vegn savens sutvalità dalla populaziun. Grosse Waldbrandgefahr haben wir ja nach längerer In grond privel d'incendis da guaud exista suenter fasas da setgira pli lungas, per exempel suenter in enviern cun pauca naiv en regiuns bassas e da stad tar grondas chaliras. Curtas precipitaziuns na gidan betg bler, perquai ch'in urizi curt na cuntangia betg il terren dal guaud. Ins vesa quai bain qua en il guaud. Schebain ch'igl ha pluvì avant curt è il terren fitg sitg. La feglia per terra è sitga ed ina sbrinzla la mettess fitg svelt en flammas. Per bandir il privel en il guaud stoi plover plirs dis. Die müssen zuerst nass werden, am Boden kommt. Quant grond ch'il privel d'in incendi dal guaud è, mussa ina charta da l'Uffizi da guaud e privels da la natira publitgada en l'internet. La charta è repartida en tschintg nivels da privel, d'in pitschen privel, verd, fin ad in privel fitg grond, cotschen stgir. La charta mussa er, sch'i dat in scumond absolut da far fieu per ina tscherta regiun. Quella vegn lura presentada en nair. In fieu en il guaud duai vegnir fatg cun precauziun. Sche pussaivel duai vegnir duvrada ina plazza da grillar installada al lieu. Wichtig ist die Auswahl von einer Grillstelle. Impurtant èsi da tscherner bain la plazza da grillar en il guaud. Ideal è ina plazza betunada per che la chalira na possia betg penetrar en il terren. Sche quai capita, sa pon envidar ragischs, il fieu po alura brasclar dis a la lunga davant sai nà e chaschunar bler pli tard in incendi. Ultra da quai èsi fitg impurtant d'observar adina il fieu. Sch'ins banduna la plazza da grillar, sto il fieu vegnir stizzà dal tuttafatg. Il meglier vegn il fieu stizzà cun aua, sche quella manca, pon ins er prender sablun u terra.